Hello, my people. Good afternoon, good evening. Welcome back to my experience talk show. Hey, this afternoon, I just see this lady for Instagram. I come dey remember all her talk wey she talk say life for her, the time wey she take dey with Ned Nwoko, na like living in hell. She talk am for her Instagram page say even to even chop three times a day for Ned Nwoko house, na problem. But this her life for Morocco now, e come make me dey begin dey believe all the talk wey this girl take talk, because her life for Morocco now with the one wey she dey live, the time wey she dey with Ned Nwoko no be the same. Now she come fine well well. She come get rest of mind sef. She no dey think. Nobody dey make her dey feel jealous. Sotey she don get that time, I dey very sure say she don fall into depression, because no be small thing. Na only who wear shoe know where e dey inch am. But now e don dey that side, e dey enjoy her life. Hey, this life sweet o. For the rest people wey still dey this kind situation, instead make una die, make una die of silence, die of this kind oppression. Make una talk come out. Make we help una. Make we put una for where things go better for una. Make una use this girl take learn say nothing worth dying for. I really wish her all the best in her new life. Thank you all for watching. See you all next in my next video. Bye.